Mulai lah. Lah, tagak, tagak. Tagak, ancak. Yo, tagak. Tagak, ancak. Tagak, ancak, sanak. Tagak, ancak. Masih banyak lai, kan? Hah? Masih banyak. Ado lai. Tuan, Tuan Mangkuto, sambah tigo ka bantuan. Awak duduak lai siko. Awak lah, awak lah. Sambah dipunkan ka Mak. Alah. Alah, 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 Pak. Alah, Pak. Alah, Pak. Datuak Maharajo. Angku Datuak Maharajo mau dipintak sambah dipunkan ka Mak. Sungguahpun Tuhan nan disambah, karapatanlah mamak niniak nan gadang basa batuah, saro nan ali saisi rumah tampek ambo maantakan sambah. Nak sarapeknyolah tuanku guru-guru nan alim nan kiramaik, nan baiak nan mulie bakeh ambo mangalikan salam. Nak sarapeknyolah si alek nan satampuah samo lalu, sabondong samo suruik tampek ambo maantakan sambah. Indak diatok dibilang gala, patok pambilang sambah sajo mamuliakan. Sungguahpun tarabik ka diri ambo, karano pai alah jo mupakaik, tingga nan alah jo parundiangan. Pai jo mupakaik, tingga jo parundiangan, di silang nan pangka, karajo nan pokok, di ambo tarabik sambah. Ujuang pasambahan ka bakeh si alek nan satampuah samo lalu, sabondong samo suruik. Ma nyo, Tuan. Buah panitahan nan dianta ka bantuan. Bakarano lah sampuarno jauah bajalang, ampia baturuik, di tingkek janjang, di sampiak baduai, duduak bareda ka tangah rumah. Kok manuruik caro adaik nan ka tangah, di silang nan pangka, karajo nan pokok, rokok sabatang lah diisok, siriah sakapua lah dikunyah. Lapisan dalam pado itu, caliak jauah dilayang, caliak ampia tukiakan. Sanda-andaknyo tumbuah di musim zaman nangko, elok susunnyo bak siriah, rancak ririnyo bak ambatue. Baa jikok awak katiadaan saro nantun, dilaluan ka bakeh si alek nan satampuah samo lalu, sabondong samo suruik, ikolah sambah nan dianta ka bantuan. Tuan Sarajo Mudo manjawab panitahan Tuan, sambah kumbali ka bantuan. Sambah parolah nitah, Tuan. Sungguahpun Tuhan nan disambah, karapatanlah mamak niniak nan gadang basa batuah, nan ali saisi rumah tampek ambo maantakan sambah. Nak sarapeknyolah tuanku guru-guru nan alim nan kiramaik, nan baiak nan mulie tampek ambo maantakan salam. Nak sarapeknyolah silang nan pangka, karajo nan pokok tampek ambo maantakan sambah. Indak diatok dibilang gala, pambilang patok jo sambah sajo ambo muliekan. Sungguahpun tarabik di diri ambo, kok pai alah jo mupakaik, tingga nan alah di parundiangan. Pai jo mupakaik, tingga di parundiangan, di si alek nan satampuah samo lalu, sabondong samo suruik, di ambo tarabik nan sambah. Manjawek panitahan Tuan, sambah kumbali ka Tuan. Sambah parolah nitah, Tuan. Nan manjadi panitahan di Tuan ambo simakan di kalam. Di kalam bakarano alah samparono jauah dijalang, ampia dituruik, lah di tingkek janjang, di tapiak bandua, duduak bareda di tangah rumah. Kok mangaji manuruik sacaro adaik, di silang nan pangka, karajo nan pokok, rokok sabatang alah diisok, siriah sakapua lah dikunyah. Nah, bak nan kini caliak jauah dilayangan, caliak ampia ditukiakan. Saandak-andaknyo tumbuah di musim nan bak nangko. Elok susunnyo bak siriah, rancak diriknyo bak ambatue. Baa jikok bakatiadaan sado nantun, kurang elok susunnyo bak siriah, kurang rancak diriknyo bak ambatue. Suko jo rila ajo nin lalu angkah sakajian alek nan satampuah lalu sabondong samo suruik. Kan baitu bana sapanjang panitahan Tuan? Sabananyo, Tuan. Sapanjang panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh dalam adat nan pakai. Sungguahpun dalam barih jo balabeh dalam adat nan pakai, bakarano lai di adapan si alek nan satampuah samo lalu sabondong samo suruik. Ambo paingoan sapatah mananti Tuan dalam panitahan, lai ka dalam adat. Dalam adat, Tuan. Adat, Pak. Elok susunnyo, Pak. Tuan, Tuan Sarajo Mudo, kumbali sambah ka Tuan. Sambah parolah nitah, Tuan. Sairiang malam jo barabah, malam lalu barabah mandi, mandinyo jo aia ujan. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kumbali, kumbali jo ka Tuan. Suruahlah manitah, Tuan. Dewa Kalam Tuan mananti dalam panitahan. Baa jikok di ambo lah babaok, bajalan bamulah, bakato baiyo antaro sakajian alek nan satampuah samo lalu, sabondong samo suruik. Dek untuang takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah. Dapeklah kato nan saiyo, bulek rundiangan nan bak namuah. Dibulekkan aia ka pambuluah, dibulekkan kato ka mupakaik. Bulek lah buliah digiliangan, pipia lah buliah dilayangan. Artinyo iyo lah elok susunnyo bak siriah, lah rancak diriknyo bak batua. Baa tantang pihak duduak, nan tuo lah duduak di pusako, nan mudo lah duduak di limbago. Artinyo jambanyo panuah, hidangnyo cukuik, lah dalam barih di balabeh, lah dalam adat nan pakai panitahan, silang nan pangka karajoan pokok. Kumbali sambah, Tuan. Tuan Sutan Mangkuto manjawab panitahan Tuan, sambah kumbali ka Tuan. Sambah parolah antah, Tuan. Dari Makkah ka Madinah manuruik imam nan barampek, dulu kato basitinah, kudian sambah capek, basicapek sambah ka Tuan. Sambah parolah antah, Tuan. Dewa Kalam ambo mananti dalam panitahan, baa jikok di Tuan lah babaok, bajalan bamulah, bakato baiyo antaro si alek nan satampuah samo lalu, sabondong samo suruik. Dek untuang takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah, dapeklah kato nan saiyo, bulek rundiangan nan banamuah. Dibulekkan aia ka pambuluah, bulekkan kato jo mupakaik. Kok bulek lah dapek digolongkan, mipih lah dapek dilayangkan. Artinyo, iyo lah elok susunnyo bak siriah, lah rancak dirinyo bak batua. Kok pihak tantang duduak, nan tuo lah duduak di pusako, nan mudo lah duduak di limbago. Jambanyo panuah, hidangannyo cukuik. Lah dalam adaik palangkahan, di silang nan pangka karajo nan pokok. Baa jikok marusuah manggambangnyo, di silang nan pangka karajo nan pokok, insya Allah babari suko jo rila di si alek nan satampuah samo lalu, sabondong samo suruik. Kan baitu bana sapanjang panitahan Tuan. Sapanjang panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh dalam adaik suko jo rila di si alek nan satampuah samo lalu, sabondong samo suruik. Lah sanang pulo ati silang nan pangka karajo nan pokok. Lapisan dalam pado itu, panitahnyo dilanduang ka bakeh si alek nan satampuah samo lalu, sabondong samo suruik, basuo pituah di nan tuo. Talatak putiang di ulu, di bawah gumpalan tali. Asa mulo kato nan dahulu, tigo limbago nan tajadi. Manyo kato nan tigo, manyo tigo limbago nan tajadi. Nan partamu baso jo basi, kaduo siriah jo pinang, katigo sambah manyambah. Nan dikatokan baso jo basi mamakai paham rabah tagak, runciang ko lai ka mancucuak, tajam ko lai ka malukoi. Nan dikatokan siriah jo pinang, tinggi panjuang gadang palambuak, di lareh nan duo, di luhak nan tigo. Nan dikatokan sambah manyambah, ganti mamulie mamuliekan, tando iduik banagari, tando bakampuang bahalaman. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik di muluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih, talempong kato baso baiak, gulo di bibia dalam cupak nan piawai, banamo adaik sopan santun. Baa karano biaso manuruik adaik, adaik di lauik bajurumudi, adaik di sabuang barajo janang, adaik di alek bajuaro. Baa kok tantangan si jurumudi, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di janang, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang nan mangicuah, pandai managah, manampin taruah. Kok dikaji tantang si juaro, baa kok tantang hidang ka tangah, basuo pituah di nan tuo. Pagaruyuangnyo batu sangka, katigo saruaso. Tabanglah di pangka, nak manyisik tuan ka ujuang, samo marauk kito basamo. Ikolah sambah nan datang dari bantuan. Tuan Sutan Rajo Mudo manjawab panitahan Tuan, sambah kumbali ka bantuan. Sambah parolah nitah, Tuan. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, mandinyo ka Lubuak Bonta. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kumbali, kumbali sambah ka sipangka. Sambah parolah nitah, Tuan. Manjadi panitahan di Tuan ambo simakan Dewa Kalam, baa karano lah bari suko rila, lah sanang pulo ati silang nan pangka karajo nan pokok. Lampisan daripado itu, panitahnyo nan laluan ka sakajian alek nan satampuah samo lalu, sabondong samo suruik, basuo pituah di nan tuo. Talatak putiang di ulu, di bawah gumpalan tali, asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Manyo tigo nan tajadi, partamu baso jo basi, kaduo siriah jo pinang, katigo sambah manyambah. Dikatokan baso jo basi mamakai paham rabah tagak, runciang ko lai ka mancucuak, tajam ko lai ka malukoi. Dikatokan siriah jo pinang, tinggi panjuang gadang palambuak, di lareh nan duo, di luhak nan tigo. Dikatokan sambah manyambah, ganti mulie mamulian, tando iduik banagari, tando bakampuang bahalaman. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali baundang-undang, tasabuik di muluik manih, tapakaikan di baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibia, dalam cupak nan piawai, banamo adaik sopan santun. Baa karano biaso manuruik adaik, adaik di lauik bajurumudi, adaik di sabuang barajo janang, adaik di alek bajuaro. Jikok dikaji tantang si jurumudi, tahu di angin nan basaru, tahu di ombak nan basabuang. Jikok dikaji tantang si juaro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang ka mangicuah, pandai maagak manampi taruah. Dikaji tantang si juru janang, dikaji tantang si juaro, Urang arih, urang budiman, urang cadiak candokio. Tahu jo eriang dengan gendiang, tahu jo caka dengan kaik. Mato nyalang, talingo nyariang, pandai maagak jo maagiah, pandai maatak jo maatunan, pakarajaan di ateh mak gadang nangko. Bakarano alah bacapek kaki baringan tangan, anak kamanakan silang nan pangka karajo nan pokok, nan pandai mananai manatiang.